এইখন তো মই তিন লেভেল মে হওঁ, তিন পিঢ়ি মে, তিন পিঢ়ি মে তো মুখ্য তো থাকিয়ে আমাৰ এইখন। দেবই দেবই কাহেন কৈ আহিছে তো কিয় কোনো দিন দেখ পাথি। হেকেন নহয় এসব কথা। Dhansiri constituency arlo Men Nala pu arong. Ladak ke ke-ongdung ke Adivasi akhei atumsi dolo. Latum pen alam kelong lapu helo. Latum kevangmi kalilo. Latum ningkan 60, 70 aphrang pen latum daksi do, latum nangchethanlo. Lasi ladak atum jasemet akesung abangke thetan khangjanglo. Ladak ason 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 akesung alam latum nangchethanlo. Lasi nelitum APHLC a party pen ladak kevang-i nangkok abang lahelo. Alanglitum arjidi ingklui pen kamatha. Nelitum Adivasi akhei atum ta sungpiklo pusi labangso kejokji aphan nelitum ta APHLC a party along vang pen nelitum labangso, nelitum dak Dhansiri arlo kedo Adivasi atum labangso kesung pen jokji pusi alangtum matha pensi pini dak nelitum aphan nangphalo. Lasi ke-ongdung alanglitum nangchechakdun abang helo. Kevangjilang election lapen pini pen ke alanglitum nelitum APHLC party along nangdodun thippo pusi alangtum lamchak nangchipidun. J I কাথাৰ নেতৃত্বত আমি ভালকে কাম কৰি যাম। সুৰক্ষিত হ'ব লাগিব। আৰু এই বাহিৰৰ Nini aphrang, আমি ঘিণ কৰা নাই। আহিব দিয়ক। Assam arlo পাহাৰটো চাব দিয়ক। এই আমাৰ, Modi vanglo, এই চিনাৰীবিলাক চাব lapen দিয়ক। Mukesh Ambani নদীবিলাক চাব দিয়ক। ন? Thetan lapen India along keplang nai abangphu vangsi nangchechaklo dak. হয়নে নহয়? Karbi Anglong arlo, ba Assam along nohok ta athai ke avelo. Karbi Anglong arlo singjokpo dak thetan a project kedengjipo. Karbi Anglong arlo. Lasi labangso a project kedengji ke lake longle pen athak ke kalilo lake. Long Karbi Anglong alongle si enpo. Lasi Karbi Anglong alongle jongsi enbomlang pulote kevirlo. Lasi lapu-an alongle adang kethe. Non labangso Mukesh Ambani aphan chupidong abang alangtum klem pune. Hala abangke mo aporsi thanpo, mo aporsi chinidunpo. Mo office tame nelitum ladak abangke kroidundelo. Longle ke non solar project ke 18,000 bighas pi-etlo. Non lason thaksi central government aphan asitin a scheme pi pen jongsi longle pek-et pote Karbi arat atum, inglong aso arat atum konatlo kedopo. Longle chepek-et pulote. Non Central Range Forest ta aningkanvang ta latum longle lasonsi parponbom. Longle cheraibom. Lasi forest arlo pulote jok jok ta dolongle. Karbi punon, ajat akhei punon dolonglelo. Lasonsi cheplangdetlo. Tangte longle pibomlang pulote konatlo kedopo. Lasi ajat a company ajat le nangklemji pu ta kroi thekthelo. Nelitum asong pen abangke party. Nahelo. Dak ke 18,000 bigha alongle jongsi solar project aphan pidet pulote, anke dak Borjan constituency arat ke konatlo kedopo. Ako laso solar project ke side effect thepik lake. Mo pen neli thanlo dak kheti bati ta ajat ta hinolo lake. Lasi rat atum ta ladak pen rong asor aphan tharle-etpo. Anke latum ke longle ave ke konatlo kedampo. Bihar, West Bengal longle chohang damte longji ma Karbi arat atum? Kelongji kali, ereng ta kesoji. Lasi aphrang pen nelitum ke oppose bomlo. Lasi laso lahai longle kechojor la BJP sorkar atum labang ke ington nangpo pusi nelitum klardak pen pachinilo. Non alom media along eklang bahira amonit, Mukesh Ambani pu laso amonit aphan Karbi Anglong lapen Dima Hasao pen longle piji pusi pangdakpon Assam Chief Minister Himanta Biswa Sarma. Lasi dak ke longle abang ke pi thekthelo, athe ba Sixth Schedule area pinak, Pen alongle abang ta dak abang ke komhek Karbi Anglong alongle ke. Lasi asavet alongle si bahera amonit aphan longle kepekji pu abang ke nelitum abang chedon thekthelo. Athe dak lahai mane side effect ta do. Lahai bostu, lahai plant kori pulote ladak kheti bati ta heno dak tahai. Lapen ke kue narikol ta athe avedet tahai. Ba kaprek kaprek kheti ahormu ta athe memedet tahai. Lapen ke ladak a-plant jitu bonai pusita ladak local atum abang ke kam abang longdetlo. Ene si bonai nak pu lake. Ha Bihar, UP, West Bengal lapensi asakori ta bang aphansi pilapji, chipilapji. Dak ke peon chowkidar anta longde. Kelongji kali abang ke laso cheraidetlo pote abang ke boundary wall si chebonai thipji. Boundary chebonai thip pote itum ke kelut nangchetoroi sakori kelongji abang ke helo bengji. Lapen dak Karbi arat lasi la strongly pen oppose lo, labang ke ketia ta nelitum abang ke chedon thekthelo, ba longle abang pi thekthelo Karbi Anglong pen ke.